Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya para subscriber, pemirsa setia dari channel kami Ramuan Sahabat Herbal. Dimanapun Anda berada, kapanpun itu, saya selalu mendoakan Anda semoga diberikan panjang umur, sehat selalu, murah rezeki, dan selalu bertambah kuotanya ya, tidak habis-habis dan terus meluap-luap. Amin amin ya robbal alamin. Nah, pada kesempatan ini kami ingin membagikan cara untuk mengobati batuk berdahak ya, terutama untuk mengeluarkan lendir-lendir akibat dahak tersebut yang membuat batuk kita terasa seperti guntur yang menggelegar ya. Caranya sangat mudah sekali ya, cukup dengan minyak kayu putih. Minyak kayu putih ini biasanya digunakan oleh orang-orang ya sebagai pengobatan pertama, bisa karena masuk angin, digigit serangga, atau hal apapun ya, luka memar atau apa, diobati dengan minyak kayu putih ini. Ternyata kandungan dari caju pot oil ini ya, yang ada pada minyak kayu putih ini mampu mengobati dan mengatasi serta menyembuhkan batuk berdahak dan mengeluarkan lendirnya sampai benar-benar bersih dan batuk berdahak tidak kambuh lagi. Caranya bagaimana? Simak dan tonton video ini sampai habis. Tapi sebelum itu, jangan lupa ya untuk ketik tombol subscribe-nya di bagian bawah video, kemudian tekan tombol lonceng sampai berdering, agar Anda tidak ketinggalan info-info menarik yang selalu saya update setiap harinya. Oke, caranya sangat mudah sekali. Nah, siapkan minyak kayu putih ya, bisa merek apapun, yang penting minyak kayu putih, tidak harus yang seperti yang saya pegang ini. Kemudian siapkan air hangat, contohkan air hangat aja ya. Nah, kemudian caranya mudah sekali. Anda tinggal meneteskan 3 tetes, jangan berlebihan. 1, 2, 3. Oke. Nah, cukup 3 tetes saja, hal itu sudah cukup ya. Anda bisa mencium aromanya yang khas dari air hangat yang dicampur dengan minyak kayu putih ini. Kemudian konsumsi ini rutin maksimal 2 kali sehari, jangan berlebih. Apabila batuk Anda sedang kumat, silahkan minum 2 kali sehari, jangan berlebih ya. Mungkin info ini banyak tidak tahu, ternyata saya pun sudah mencoba sendiri. Alhamdulillah batuk saya sembuh, dan lendir yang ada di dalam tenggorokan saya yang menyebabkan batuk berdahak alhamdulillah keluar sampai habis. Info ini sudah banyak yang menggunakan dan sudah banyak yang sembuh dengan cara ini. Oke, sharekan video ini kepada orang-orang sekitar Anda agar juga mendapatkan info penting ini ya. Jangan lupa ketik tombol subscribe dan selalu tonton video-video yang kami tayangkan. Bantu channel ini berkembang agar terus bisa eksis dan memberikan tips-tips menarik tentang kesehatan alami kepada Anda semuanya. Terima kasih teman-teman semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.